Kumusta ka mo gabos? Haloy kitang day nagkahirilingan kung kaya sa paagi kan episode na ini, uya na naman kita minapuon liwat, pasiring sa sarong pagdusay giraray para sa pag-adal kan tataramo na Bicol. Para ini sa gabos, aki, magurang, para tukdo, amigo, amiga, gabos. Kaya madya na, mag-Bicol kita. Anmaray nagibuhon mag-Bicol kita, nagbabago man ang gabos. Sa satuyang liwat na pagpuon, turuho kantaan mga aspektong nagpapalain sa satuyang sadiring dila. Bilang mga Bicolnon, hinihiling tapirmi, nakadakol aspekto kan satong tataramon ang inaapod tang unique o daing kabaing, huli ta nagtataoy ni urog pangkalinawan sa satuyang mga pagpapahayag. Inutuntang si iripon ang aspekto kan mga panhiro o verbs na haman na tulos na nagpapahayag nin ideya nin kantidad o bilang. Taano ta kaipuhan ta ining tungkusan, huli ta nagdudugang ininin kalinawan sa paggamit kan mga tataramon. Madali sa naman ini. Pag ginagamit ta halimbawa ang panhiro na nagkakan, paano ta ini ginagamit susug sa bilang kan mga nagkakakan? Kung saro o duwas na, sinasabi ta na nagkakan siya o nagkakansinda, alagad kung labi ng duwa o mas dakul pa, sinasabi ta na nagkarakansinda. Nadadagdagan ang nagkakanin pandugang nara, uya pa ang sarong panundon, ang pandugang na ini nakasusog sa patanog o vowel kan inot na silaba kan panhiro. Uya ang iba pang mga halimbawa. Yan, para sa pagpapayaman sa kapagpapararong sa temang ini, hanapabaya sa indong komunidad kung paano ini ginagamit sa katinatauanin buhay. Iyan ang satuyang episode mo niya. Para sa iba pang content kan satuyang advokasya, bisitahon ang magbicolkita.com, dangan kung igwa kamong mga hapot o tuyaw o muya nindong magtabang sa pagtulod kan satuyang mga tataramon, halat mi kamo sa email o sa FB Messenger. Sagkod sa masunod na episode, siring sa dati, panagustang pararumon, pagyamanon, gibuhon mas makulor, ang paggamit kan tataramo na Bicol. Sa araw-aldaw, madya na, mag-Bicol kita. Anmaray nagibuhon